Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Jafar Insyar B melaporkan dari Kuala Lumpur, Malaysia. Kami hari ini berangkat ke Pahang Cot Panglima untuk menghantar bantuan Tunku Haji Man Matang Geulumpang Dua. Jadi untuk itu di depan lori sembako. Jak tajam cut. Perlu api dia. Ini lori yang membawa sembako. Ya, lewat ukeue apa? Ini lori yang membawa sembako. Ya. Halo, Datuk. Ya, dia lori yang membawa sembako ke Pahang, ya. Lori yang membawa sembako ke Pahang. Ada di sana Datuk Mansur Usman, Aris. Dua yang. Hah? Ini ada Abu Sabah juga. Nah, ini di sini belakang Lek Bacut. Kami sekarang menuju ke Kuantan, Pahang, Cot Panglima. Jadi yang ada di Cot Panglima, neupreh syedara lôn idéh beuh. Kamoe ka on the way. Sekarang nyoe ka trok keunoe u Janda Baik. Ya, ma, karena lori agak lambat bacut ija. Ya, ma. Jadi Haji Man sendiri pun ikut. Baik, Pak Bacut. Ya, izin berkhabar dia, Bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn Abu Sabah. Okey. Sekalian dengan Haji Man menghantar sembako ke Kuantan, Pahang, kawasan Cot Panglima. Hari ini hari Kamis, berapa dia? Hari Kamis tanggal 16. 16 hari bulan, tanggal 16. Ya, ban. Kepada rakan-rakan, pat mantong droeneuh, harap bersabar karena mandum kawasan ka lheueh na geupaket lé Tunku Haji Man. Ya, ban teuma harap bersabar karena hana sigoe dan that, maka bék karu-karu, bék dawa-dawa, bék neuhujat-hujat. Kamoe pun hana ramé. Ureuëng droe nyang preh sangat ramé. Meunan mantong. Nyoe u Johor na pertanyaan, u Johor hana jok lom geupeugah. U Johor gohlom, berarti uroe nyoe u Perak Bang Bukhari nyang intat. U Perak Bang Bukhari, u Kuantan terus nah. U Kuantan lôn dan Bang Jafar dan droe geuh Haji Man dan Datuk Mansur. Ya, nyoe ka bak jalan. U Johor pajan? U Johor pajan, Pak Haji? Insya Allah singoh, uroe Sabtu. Ha, u Johor meunyoe hana halangan sapeue, mungkin uroe Sabtu, insya Allah. Insya Allah. Mungkin Haji, Tuan Haji Man ada. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syukur alhamdulillah, tapuja kepada Allah, selalu bersalim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doa ulama alhamdulillah dan takzim lôn tuan ke rakan banmandum seperjuangan nyang ka membantu dalam program tabantu saudara geutanyoe nyang dalam kekurangan. Uroe nyoe perjalanan kamoe menuju ke negeri Pahang. Negeri Pahang sampai ke Kuantan, di wilayah Cot Panglima. Alhamdulillah na bantuan uroe nyoe 150 boh, 150 boh keluarga nyang na di kawasan Pahang Kuantan. Dan harapan bak lôn untuk negeri-negeri yang lain, tulong bersabar, insya Allah. Peue nyang ka lôn janjikan nyoe lôn teupati. Malah lôn janjikan 1800 KK, dan uroe nyoe dari jumlahan nyang ka lôn perkirakan mencapai 2500. Beuklam berarti mencapai 2100 nyang lagèe nyang ka geubi info lé droe geuh Teungku Jafar. Teungku Jafar Ribet, keubeutulan uroe nyoe perkiraan nyang itamong SMS bak lôn karena benda nyoe ka meusebar bak Facebook, ka meucapai 2.500 leubeh. Insya Allah nyang nyan lôn janji lôn teupati, insya Allah. Lôn peutrok jumlah nyang besar nyan lôn peutrok, insya Allah. Dengan izin Allah, dengan rahmat dan rezeki nyang ka geubri lé Allah, saban-saban uroe nyoe bak lôn bacut, bak rakan nyang laén bacut, man peue nyang lôn janjikan akan lôn peutrok, cuma neubi watèe dan keusabaran bacut untuk tapeutrok bak teumpat nyang ka tajanjikan, insya Allah. Dan na saboh dua teumpat cit nyang hana trok taba, mungkin disebabkan perjalanan jiôh. Teungoh Pahang nyoe perjalanan lôn dalam 3 jeuem leubeh kureueng. Mungkin u Terengganu dan u Kuantan, di Kelantan, insya Allah na nyang ka lôn transfer péng untuk peubloe barang lé ureueng tuha nyang ka tapeutuha di Terengganu untuk geubi barang nyan keu syedara geutanyoe nyang memerlukan. Ubena keumampuan nyang lôn bantu nyoe, neuharap bersabar dan ikhlas dan doa bacut bak ureueng droe. Semoga perjalanan kamoe nyoe bèk na halangan dan rintangan sapeue, geupeulindong lé Allah, geujiôh segala mara bahaya keu geutanyoe dari keu kamoe di perjalanan dan keu ureueng droe nyang menerima sumbangan nyoe, beugeurida lé Allah. Ubit that su geupeugah nyoe. Beugeurida lé Allah, beugeupelindong geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala uroe malam, geuseulamat iman Islam geutanyoe banmandum. Nyoe lom pih tanyoe akan menjelang bulan suci Ramadan. Saboh tamu Allah nyang akan geutanyoe preh bak buleuen mulia, saban-saban keu geutanyoe beuseumaken taat geutanyoe keupada Allah. Uroe nyoe geubi cabaran nyoe lé Allah, kon Allah han geugaséh keu geutanyoe, tapi Allah geuneuk duek na cinta geutanyoe keu Allah. Sigohlom nyoe duek na cinta deungon geubi cobaan nyoe duek na cinta. Allah geubi cobaan nyoe keu geutanyoe karena Allah peusayang geutanyoe. Mungkin sigohlom nyoe tanyoe lalai, tanyoe lupa. Na komen Cyberjaya gohlom trok Teungku. Insya Allah, lagèe lôn peugah saat nyoe, insya Allah trok. Ya, bak uroe nyoe geutanyoe seumaken tadekatkan diri kepada Allah. Seumaken tadekatkan diri kepada Allah dengan diri cobaan nyoe, bahwa geutanyoe geucukèe lé Allah. Hai hamba lôn, bèk laloe. Makna uroe nyoe beujroh, beujroh geutanyoe meumandum bila Allah. Jadi neusaba mandum neugri insya Allah lôn peutrok beuh. Dan lagèe nyang ka lôn janjikan, cuman keadaan uroe nyoe bak jalan sangat-sangat diketatkan. Cuman nyang 14 tambah 14 semakin ketat. Nyang gohlom trok, neuyue saba. Nyang gohlom trok saba, insya Allah trok. Nyoe uroe nyoe droe geuh Teungku Bukhari ka u Perak, lôn u Pahang Kuantan, lôn u Kuantan dan u Shah Alam dan negeri-negeri laén akan menyusul, insya Allah. Göt meunan bak lôn bacut, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lori peukheun nyang membawa sembako, di dalam ada Datuk Mansur. Ya, lori pih han item plueng syedara lôn. Ya, lori han item plueng, ya. Ha? Ya, apa? Ya. Lori pih han item plueng, oh. Ya, apa? Ya, man. Ya, lori sembako, beuh. Ya, lori sembako. Ya. Ya. Kau lama reuet HP-HP. Dengan lori, ya. Ya. Jadi kami sekarang sudah sampai di sekitar Genting Highland, ya. Jadi mari kita lihat pemandangan Cameron Highland. Nah. Ya, bagus. Nyoe hase tadong di ateueh. Ha, jai that angén hana deuh su. Ya, ban. Jadi untuk nyang gohlom teurimong, untuk Untuk nyang gohlom neuteurimong, neusaba ilée, kamoe pih hana meutu'oh meupeugét nyoe. Keadaan bak jalan. Keadaan bak jalan na padum-padum boh roadblock tapi. Ya, bang. Ya, ka tamong lorong. Jadi saba bandum. Mungkin Abu Saba neuk peugah haba bacut tu. Hana lé ya, teungoh neuba moto. Ya, bang. Nyoe ka ditamong kawasan peukheun Janda Baik. Ya. Oh, Janda Baik, Janda Baik. Janda Baik, ya. Ya, ban, ban. Bermakna berarti ureuëng nyang na di Cot Panglima Kuantan Pahang ka jeuet neupreh neusiap-siap laju sinan. Ya, ban. Ya, neusaba bacut. Nyoe neu kiban ka beutajam ju bacut jak ukeue, Abu. Jak ukeue bacut. Ya, ban. Nah, nah, bang, bang, neupeugah bak ureuëng nyang ka trok keunan sekitar Janda Baik, sekitar Janda Baik. Munawar, nyoe ka trok Janda Baik. Awak teucok indatu 480 boh KK ka intat. Ya, ban lori gata lambat ijak. Hai diplueng nyoe moto nyoe, nyoe. Ya, moto nyoe hai diplueng. Ya. Nyoe. Semoga kamoe beusehat dalam perjalanan beulewat sabe. Ya, ban. Neukirém péng siat Abu. Nyoe ka trok lam geudong. Juta ngon 2 juta apa? Nyan ban jalan. Nyan pemandangan beuh. Nyan ban. Sungai Tua Selayang bak soe, Abu Saba? Selayang. Selayang. Selayang bak soe, dah dengar ni. Johor pajan geujak teuma ni, Dayang? Ci neupeugah. Johor berarti meuh hana lagan sapu uroe Sabtu. Uroe Sabtu, ah? Sabtu. Uroe Sabtu. Insya Allah, insya Allah. Bapak mantong nyang gohlom trok neusaba lé, karena ka lheueh agendakan mandum negeri na, teuma han sekaligus dikarenakan han mencapai masa surat jalan. Inan nyang lambat. Saba beurayeuk, eh? Saba beurayeuk. Saba beurayeuk. Ya, syedara lôn taeu pemandangan lé untuk syedara-syedara nyang na di Aceh nyoe ka trok keunoe u Buntong. Nyoe kawasan Lampôh Lôn, Pak, eh? Ya, aman. Nyang pat lewat nyoe. Ya, kiban cara titik intat. Lagak that Lampôh Lôn inan. Ya, aman. Walid man punya kebun. Apa kebun tuan Walid? Nampak Bukit Tinggi. Bukit Tinggi. Ya. Nyoe Sofyan Abdul Rashid beutroh bak lôn u Gua Musang. Kan kalian ijok keudeh? Kana, kana, kana. Ci neupeugah ju. Meunyoe u Gua Musang berarti Teungku, WhatsApp ju lôn jinoe nyak lôn jok lôn beuet ureuëng nyang bagi di Gua Musang. Kelantan Gua Musang ka lheueh lôn transfer péng untuk bloe barang insya Allah. Berarti Kelantan Gua Musang ka selesai. Soe nyang peureulée geuhubungi Gua Musang, ci neupeugah. Na, na lôn kirém lôn bui. Teungku Hamid, Teungku Hamid. Teungku Hamid. Ha. Teungku Hamid, toke buah, belanja, berarti barang ka na keudeh ka lheueh meutransfer laén. Untuk Gua Musang ka na ka lheueh. Kelantan ka selesai. Peugah soe sigoe teuk, soe nyang peureulée geuhubungi? Teungku Hamid. Teungku Hamid. Keudè Buah. Teungku Hamid, ah. Ya, Teungku Hamid Keudè Buah. Teungku Hamid Keudè Buah. Nyan, ya, hai Bang Hamidi. Bang Hamidi. Okey. Baik, syedara lôn, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.